Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Tabu akitin 1988 kum a chun release ana kibol tan ahi. Tuni thusim sei diu hi anom lheh jengin, bot le hela jon chan gei ina ngai kit ding uvin jong kahin tem kit uve. Movie kipat na hin, thinglhang gam a natong mi thum hi akimun. Pasalpa min hi Sam ahin, numei khatnu min hi Lisa ahin, khatnu min hi Sophia ahin ahi. Lisa hi nupi ahitan, Lisa dinga Sophia hi achanu ahin. Sam hi michom ahin, Lisa in hiche lai kho a hin in ni aneiyin, khat alo lou jeh chun Sam in alo in, hiche lai mun chun apansah in, hiche lai kho a chun thinglhang lei hi akibol in hiti chun akihinso in ahi. Hiche jeh chun ama in jong khatvei vei teng le hin Lisa teni nucha hi natoh langin akithopi jin ahi. Lisa ajipa hi sohna ana thi ahitan, ajipa thi a kon chun achanu tobou akivah in, tua Sam hi hiche lai mun a ahung um a kon chun Sam toh Lisa chu ahung kidei lhon in, amani akidei lhon chu achanu Sophia in jong ahe in ahi. Hiti chun na atong uvin, sun hi ahung hitan, sun ahi phat amahon akichol uvin, neh ding kipoh chu aneh uvin, aneh chai phat uva chun Lisa jong in langa toh ding tham ding ahilou le nilhah bu le meu a hon ding ahi jeh chun in langa che ding ahi atitan, hiti chun achanu Sophia le Sam chu adalhah in, in lang jon in ache tan ahi. Lisa apotdoh jou chun achanu Sophia in jong Sam umna lang chu anaiphei in akihoulimpi pi in, suh gorom ding atin hiti chun akihoulimpi pi in ahile ajona chun Sam chu ahung gorom tan, ahung gorom phat chun aman jong Sophia chu bolchah ding ati pai jeng tan ahile, ahung kigel in ahile, ahin bol nom jep tapon, hiche phat chun ahung dingdoh in, hiti chun adalha tan ahi. Sam hi akum hi kum 50 lang ahitan, ahan lheh jeng tan. Sophia hi kum 20 vel bou ahi nalai in, hiche jeh a chu Sam in Sophia chu chapang asa behseh jeng in, akum hon jong kitoh lou, chuti louva anu toh jong akingai jeh chun Sam chun Sophia chu atongkha nom pon ahi. Phat ache chen ahile nilhah ahung hitan, Sophia jong in akile tan, in alhun hin anu chun von ana kikhui in hiti chun ama jong chun anu chu akithopi in, bu le me ahon min jou lhon hin an ane lhon tan, an aneh jou lhon hin amani jong akichol pai lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah a kon chun go ahung ju tan hiti chun go chu atang thei mong mong tapon. Lisa jong chun von chu akhui kit tan. Chomkhat jou chun Sophia jong ahung kithoudoh tan. Lisa in hiti chun Sophia chu ahung thou lou lai ham atin, go aju chu idongmapa toh kiumkhom hen lang le ichana nom ding hitam tin asei jin ahile, hiche asei chu achanu Sophia chun ahin jadoh tan. Ajadoh phat chun ama jong agan athei bangin akigong in hiti chun Sam umna tehsepu umna mun lang chu ajon phei tan ahi. Sophia jong ache chen ahile, hetman lou kah in Sam te in agalhung tan. Sam insung galut na chun Sam in Sophia ahin mu a chun, Sophia koma chun, hiche lai muna nahung ding nanu nahin hetsah na em tin adong tan ahile, Sophia in jong Sam koma chun, kahetsah poi e, etha a che dingin kahung in hiti chun kahung pai pai atin ahile, Sam in jong Sophia koma chun, hitia chun nanu nahetsah lou ahile kile kit jengin atin hiti chun insunga atoh ding chu atongin Sophia chu donin jong anei tapon ahi. Hitia Sam in Sophia adon lou phat na chun Sophia jong chu alung aphamo lheh jengin, imacha jong asei be thei tapon, thipbeh cha chun Sam in a kon chun a in lang chu akijot kit tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amaho thum jong chun na hi athakhat in ahin tongkhom kit tauvin ahile, hitia na atoh pet lai tah uva chun Sophia in Sam bou chu ave jengin na chu atong nom tapon ahile, anu Lisa chun Sophia hitia natong nom louva aum chu amu phat in, anaiphei in achanu koma chun, inati ham atin adongin ahile, Sophia in anu koma chun ajou jou sei, na katong nom tahih e tin aseijin ahile, anu in tongta tongta tin hiti chun atohsah teitei kit in ahi. Phat chomkhat jou ahin Sophia in pol ho chu in neo khat ahin asem lutlut in ahile, hiche chu Sam in akithopi in, hitia akithopi laitah chun Sophia chu ave in ahile alung ahung lut tan ahi. Alangkhat a Lisa chu in khat langin akisaboi lheh jengin amani kom chun aumpon. Sam in Sophia chu ave ven ahile alung ahung lut phat na chun asunga chun agalut in ahile, asung alut na chun ahung kigel mo kit in ti chun ahin dalhah in apotdoh paipai tan ahile, Sophia in jong anung nung adel in Sam koma chun, ahipoi, nei kichenpi in, nang toh kakichen nom e tin aseijin ahile, Sam in Sophia koma chun, kakichenpi lou ding nahi e, koimacha jong kakichenpi nom hih e atin hiti chun adalha tan ahi. Sam in adalhah jou chun Sophia jong in lang akile kit in, anu thil khui ji ho, avon khui ji ho chu aga la in, joh ding ahi ti tan hiti chun, in khat hi aga lut tan, nupi khat nu chu aga pe tan ahi. Hiche nupi nu chapa chu Noah ahin, Noah chun Sophia chu thil joh a ahung seh chule, ana vet nom in ana dei chen hiti chun ave ve jing jin. Ahinlah Sophia in hichepa chu vet dicha jong ana ti ji pon, ana dei pon ahi. Sophia in jong hiche nupi nu koma von akijoh lhah jou chun, sum ahin kichoi in hiti chun in lang hi akile kit tai. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sam in jong hiteni nucha chu akithopi kit tan, na hi ahin tong khom kit tauvin. Nilhah lang hi ahung hi kit phat ahin, Liza jong in langa bulem ahon ding hin ache kit tan ahile, hitia ache jou chun, Sophia in Sam chu ahin sugarom kit tan ahile, hiche chun Sam jong chu ahung garom tahtah tan, hiti chun Sophia chu ahin bolchah tan ahi. Hiche jouva kon chun Sophia jong akipah lheh jeng tan, Sam jong akipah lheh jeng in, phat tep tilou chun, a-on phat seh hon chule ahung umkhom, ahung khom jeng hon tan ahi. Hitia Sophia le Sam aumkhom, aumkhom jeng hon vanga chun, anu Liza chun ahedoh pon, hiti chun hinkho hi ahin mang pehpeh uvin ahile, nikhat hi Liza te in a chun Norman kiti tehse khat hi ahung kholai leng tan ahi. Hiche tehsepu ajinu hi sotna ana thi ahitan. Ajinu athi tah jeh a chun, ama hin Liza hi kijoldoh hen lang hitin kichenpi le ati chu ahin. Hiti chun aman jong Liza chu ajol tan ahile, Liza jong chun apehpeh in chun agel lha thei pon hiti chun, ahipoi, aphat chomkhat hung kigel nange atipeh in, tehsepu Norman jong chu akile kit tan ahi. Hiti chun phat ana che che in, Sam le Sophia jong ahung umkhom, ahung khom hon in, Sophia anu Liza in jong, Sophia chanu toh hitia Sam aumkhom hon ding atahsan lou jeh chun, donin jong anei pon hiti chun ahung umkhom, ahung khom uvin ahile, nijat ham ache jouva hin, Norman kitipa chu Liza te in jon ahin ahung kit tan ahi. Ajeh chu ama in, phat chomkhat hung kigel nange ati jeh chun, phat hichan chu ape hin, tuni nikho a alungset nam ahilou ahile alungset lou ham ti chu hetchen dinga hung chu ahi in ahi. Hiti chun Norman in jong Liza chu akimutopi in, Liza chu kipah tah chun aga dong tan ahile, Liza in jong Norman koma chun, gelse hih in, eini ikum hon akikhe behseh jeng in, hithei lou ding ahi tin ahin sei tan ahile, Norman jong chun seibe ding ahe tapon hiti chun, lungna tah chun thipbeh chan adalha tan, akile kit tan ahi. Hiti chun phat ana che che kit in, nikhat hi Liza le achanu Sophia chun, Sam chu natong dinga gakou kit ding ahi ati hon tan. A in mun lang, aumna mun lang chu ajon hon tan ahile, Sam umna in mun alhun hon a chun, Sam chu ana um tapon. Sam amu hon lou phat chun amani jong alung adong lheh jeng hon in, alunggel hon a chun, hichepa hi hoilai a che ahi tadem, ole toh ding khat hi anei a potdoh uva ahi dem, ati in hiti chun, ahung kit ding hi angah hon tan ahi. Hiti chun phat ana che che in, nijat jou ham in jong, Sam chu ahung mong mong tapon ahile, hitia ahung mong mong lou phat a chun, amani nucha jong chu alung hon hi akham lheh jeng hon tan ahi. Nilhah khat hi Sophia jong akisil in, hitia akisil a chun, a-oi chu ana poh jeng tan. Oi apoh jeng phat a chun, ama jong chun asel thei tapon, anu chun ahin mudoh tan ahi. Anu Liza in hiche amudoh phat chun alung adong lheh jeng in, achanu chu adong in ahile, achanu chun asei pon hiti chun, Liza jong akisen tho in adong in ahile, achanu Sophia in jong anu koma chun, Sam ahi e tin ahin sei tan ahi. Hitia Sam ahi ahin ti phat a chun, aman jong agel in ahile, keini kikingai hon a, eidalhah jeng chu, hiche jeh uva hinte atin, hiti chun, hichepa hi mi phalou tah ahi tin, alung ana lheh jeng in ahinlah, ima alo thei tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amani nucha in jong, hiche lai mun chu na atong kit hon tan ahile, na atoh pet hon a chun, Noah chu Sophia ve ding a chun ahung kit tan hiti chun, akihou lim lim hon in. Nilhah lang ahi phat a hin, Liza jong in langa bulem ahon ding ahi jeh chun, ache phei tan. Adalhah lou chun, amani jong akihou lim hon in ti chun, changpol akoina mun in neo a chun alut hon tan. Noah in Sophia chu umkhompi ding atin ahile, hitia aumkhompi got laitah chun, a-oi chu ahin mudoh tan. Hiche amudoh phat chun aman jong aumkhompi nom tapon, hiti chun koi ham tin adong in ahile, Sophia chun asei pon. Noah chun Sophia koma chun, nang tabang numei hi koimachan jong kichenpi nom pon nate, koimachan nadei lou ding ahi tin aseijin ahile, Sophia jong chu alung ahang in ti chun thipbeh chan adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, go jong ajuh in, go ajuh vang a chun Sophia chu anu jol a hung pa Norman te in lang chu adel phei in ache tan. Hetman lou kah hin Norman te in chu aga lhung tan, a insung aga lut tan ahile, Norman chu ana um in, Norman in Sophia amu phat chun alung adong lheh jeng in aga dingdoh in ahile, Sophia in jong Norman chu anai phei in akap tan ahile, hitia Sophia akap phat a chun Norman in jong kap hih in tin alhem bi in, chair khat a chun atousah in ahile, Sophia in jong go ahin thoh jeh chun asam kon ho chu akitheh theh in ahile, Norman chun a ipi pi ham chu ahin mudoh tan, hiche amudoh phat a chun ajahcha behseh jeng in akiheidoh in ahile, hitia akiheidoh jou a chun Sophia in Norman kom a chun, ahipoi e, nei kichenpi nom lou ham, nei kichenpi ding ham tin asei tan ahile, Norman in hitia Sophia in ahin sei chun alung adong lheh jeng in, Sophia kom a chun ahipoi e, ikum hon jong akibang pon, akikheval jeng in, iti kichen hon ding ham atin ahile, Sophia chun Norman chu hitia ipi ham bol a umkhompi a kichenpi ding chu ati ahin. Hiti chun Norman in jong Sophia chu umkhompi ding ati tan ahile, a-oi chu ahin mudoh kit tan, hiche a-oi amudoh phat a chun anga kit in adalhah in, ahipoi e, ikichen thei hon lou ding ahi e, hitobang chu kakichenpi nom ahi e tin asei tan, hiti chun thipbeh chan ahin soldoh kit tan ahile, Sophia jong chun seibe ding ahe tapon thipbeh chan in lang in akile kit tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Sophia jong in aga lhung tan. Insung alut a chun anu in hoiya nache ham tin adong in ahile, Sophia in khosunga pasal um sunsun in jong eidei tapoi e, hitia eidei lou phat uva chun nang jol a hung pa Norman te in chu kache in ahinlah hichepa jong chun eidei tapoi e tin ahin sei tan ahile, hitia achanu in ahin sei chun anu jong chu amin akou lap jeng in, aman jong agel in ahile, kachanu hin ji anei vah lou ahile ahinkho hi se teitei ding ahi tin agel in, a in ong uva hung um pa Sim michavai pa chun kachanu hinkho hi asuhset ahitai tin jong asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Lisa in jong Norman chu a in uvin akou tan. Norman jong chu ahung tan. In ahung lhun phat a chun Lisa in achanu toh kicheng ding chun asei tan, atem tan ahile, asei til a chun Norman chu anom pon, adah lheh jeng in ahinlah, Lisa in asei sei jeng phat a chun Norman jong chu ahung nom tan, hiti chun Sophia toh kichen ding hi ahin ti tan ahi. Hiti chun phat ache che in ahile, Norman le Sophia jong chu ahung kicheng lhon tan. Hitia akichen lhon a chun Sophia anu Lisa chu akipah lheh jeng in, atha anom lheh jeng in ahi. Ajeh chu achanu hinkho chu ase man pon ahi. Norman in jong Sophia chu alungset in, ama akitepna lunggel khat chu ahile, Sophia hi lhasetsah pong kating, asunga um acha jong khu kalhasetsah lou ding, kalungset ding ahi tin jong agel in ahi. Amani hi akum hon hi vet kah ahile akikhe lheh jeng in, ahivang chun Sophia in jong Norman chu adam lai sunga kalungset jing ding, kakipahsah jing ding atin, Norman in jong Sophia chu adam sunga kakipahsah jing ding ahi tin jong asei in, hiti chun ahung cheng khom khom lhon in ahile, lha ijat jou ham ahin Sophia chun cha ahin nei tan. Cha anei jou nung a chun Norman in acha chu alungset lheh jeng in, akicheppi in, adon in, asinseh in, hiti chun agimpi lheh jeng in ahile, Sophia in jong hitia Norman in acha agimpi alungset dan chu ave in ahile, alung adong lheh jeng in, hiti lom lom in jong eilungset in tin eingailu ponte, kacha jong hung ngailu ponte tia ana gel chu ahin, ahinlah hitia Norman in ngailutna neitah abol jing phat chun ama jong kipah lheh jeng in, ti chun ahung cheng khom lhon tan ahi. Hitia amani jong kipah tah a chen khom lhon chu anu Lisa in jong ahe lheh in, amu lheh in, ama jong akipah in, ahinlah ajona hin Lisa in agel in ahile, kachanu chu Sam jeh a chun ahinkho ana se deh chan in, hiche chu Norman chun kichenpi ding chun ana noppi ta hen lang le ahinkho chu ana se thei ahin, ana noppi jeh chun tua hin Sam in ahinkho ana suhsetpeh ding chu Norman in ana semphatpeh tan, tuin aphatai e tin agel in, chutilou ama jong ahing nom tapon, ahin nom talou jeh chun in a changa um toh ahile, hiti chun mei ahal in akihal lih tan ahi. Hiche a hin Lisa chu athi tan, Lisa athi jou a hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tunin khoa Sophia chun aji ding akihol jeng na jeh chu naovop ahi tah jeh a, hiche anaovop chu khosung mihon he hen lang hile minse thei ahi jeh a chu aji ding chu akihol jeng chu ahin, ale langa tehsepu Norman chu amo vang phat del in ahi. Chule tuni nikho a Sophia le Sam chu koi joh themmo nasah uvem? Comment a nin sei ding uvin kahin tem uve. Thusim ajona chan hin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah hung kit tokah sen ana ngah jing u hite.